Lakhain ko reisi Borjan constituency angkang lower dilai ahawar rongasar joising rongpi abohalong Ingdeng kethom Bey Akisam Armu Lakha Amei pamanpon. Ada porphai troksi pen kisam isi rong asar kithekiding la pen rada mekar chitong ponsi porphai troksi ra chitim apor pen tirim teram chikimo pon ke japon rong asar joising rongpi porphai nerke pen wumud wokan chelang ponlo. Bangso mai pialong ada porphai kri si pen pangching ponsi Bey Akisam lower dilai wopong asar hundor be pen mai chari ponlo. Man peng pen kachetong dun Karbiang Autonomous Council abarim EM longki timong KL83P Kongchon Bang Liladhar Teron retired headmaster Joysing Timong Dilai Bazar Committee Maipu to Heswar Terang Pilongri Arts Deben Timong Radasai Klembang Sarsing Teron Dilai Golf ME School Headmaster Ahan Teron Rongasar Lapen Pregjam Kithekiding Atum Chetong Dunsi Mayalong RDP Dunlo Bangso Mayalong Kacheparai Pon Kachongdat Ador Pinso Lapen Soarlo Ador Isivet Kithik Pipon Ipang Ring Doan Kachirim Pame Arong Tinta Ningkan Isipen Papongni Chirok Topamai Biponangji Hongparla Chikimpon Repnangji Rongamen Tarbang Thek Chitarpon Repnangji Pu Chingwai Ponlo Lapen Armu Aphai Kadukawe Rongtre Troksi Pen Adon Haropora Phokebra Pho An Alakha Longpon Lupu Wopong Asar Hundor Bepen Nangthang Pachinipon Kasi hemsi pula tening sinako kasi dito moto maten pono hawar si hemsi ninisi athe tum hemsi muni dong si kroi kroi pure tum hawar akaching thuro bang kasik sago asong haksi hemsi muni Dilai pen bijoy rongpi Karbing long lai Kardom nilimen kita hijirong pipi nilitum ladak TVS lang ni automobile ahin pen loan melabi ponji adit lake 21 Mei to 24 an bi ponji lasi nang litum kadoka besame nang humri iktachok pen ke lang litum address ke HP petrol pump las opposite lo lasi nang litum kadoka besame nang humri ignon pen offer da doji kaprek offer nang litum dak nang humri lo pulote adils tame nang tum long pon po pen ke helmet hai same duita long ponji gift hamper hai same doil bela pulson si kaprek interest rate hai same komji